Komið sæl, í þessu vídeoi ætla ég að fara yfir SMS áminningar í Köru. Hér erum við stödd í dagatalinu og við förum hérna upp í hægra hornið og veljum stillingar. Og hér undir skrifstofustillingar eru viðbætur. Og þar sjáum við þær viðbætur sem eru í notkun og svo mögulegar viðbætur. Og þar eru SMS áminningar og ég smelli hérna á litla hnappin hérna. Og það sé ég verð fyrir þessa viðbót. Og þetta til þess að skjólstæðingar fái áminningar fundi. Og ég virkja viðbótina. Þá skrolla ég hérna niður og get breytt hérna skilaboðunum sem fara til skjólstæðingsins. Þegar ég breyti þeim, þá er mikilvægt að muna það að breyta ekki hérna textanum inn í sviganum, því að þið sjáu hérna að hérna er þið möguleika sem í boði, þannig að ef það kemur hotklofi og client, að þá kemur fornafn skjólstæðingsins. Tíminn, klukkustundir og mínútur og svo framvegis. Og það mikilvægt að breyta ekki í rauninni þessum merkjum hérna. Þannig að við myndum segja hérna kæra og client og þá kemur fornafn skjólstæðingsins. Og svo getið þið bara sniðið skilaboðin að hérna, ykkar eigin þörfum. Og vistað. Svo það tími áminningar og það hversu mörgum klukkustundum fyrir fund viltu að þessi áminning sé send út til skjólstæðingana. Og hér getur þú valið allt frá 48 klukkustundum og niður í eina.